Mulai congol. Pandu marah-marahin gua. Kemarin gue beli motor 3 juta. Terus gue motor MX mulus. Kami tahu gimana ini motor odong-odong. Aduh, bener sih. Kan dia pengen nyari motor. Gimana kan gua tawarin motor? Gua mah bener gak salah. Atau gue ngeliatnya yang dijual cuma motor MX. Ya itu urusan si kode. Iya. Gua mau nggak salah, berarti lu pengen beli motor, gua kasih motor. Coba kalau lu pengen beli motor, gua kasih sepeda. Kan gua salah baru. Lagi buat anak gua buat lagi malah main ceret anak gua. Mejen-mejen. Gua nggak Itu tahu. gua tuh saya domelin gua beli gua. Udah aja tiga motor, gila. Atau sesuai sama lu. Motor sama orang sama-sama bulu. Ya, ayo. Dikit aja. Dia harus dinaikin dulu. Lah, ya, motornya lah. Dikit lagi gitu. Woi, halo bro. Weh, Waduh, asik ini nongol nih. Bang lepas lenong dateng. Ayo, anjaknya. Ini udah makan beton. Lolodan gua makan beton mah. Ini apa? Ada. Waduh, habis rokok gua tuh. Lu gimana sih lu? Tuh beli Iya, aja. rokok ya habis. Iya. Tadi bukan banget lu kemarin gua Masih ada kasih nih. rokok. Habis. Oh, habis. Kan gua tadi masih dua lagi lah. Batang. Yang gua minta ya habis. Udah lah, dah. Gua nyari rokok Iya. kau aja dah. Ah, Bang. Oke. Pilih-pilih amat. Ya, buru-buru. Ini. Rokok gua sayang kan. Nih, pantesan lu. Kata gua tadi masih ada dua biji lagi. Tinggal sebatang. Kayak lu. Makan. Iya. Tempat gua mau udah habis kali. Ilmu gua jangan nunjuk-nunjukin. Tahu begitu berarti gua ambil posisi dia. Jangan lah. Pelit amat di doang lu. Buset, dua ubur-ubur ada di mari. Bang Riso lagi. Iya. Udah rusak dah sama dia mah dah. Aduh, elah beri jasa lu. Umpetin lah makanan gua sayang. Iya. Pada beri jasa gitu. Udah lah, kalau kemarin ya salah. Minta paling enggak. Ya elah, tuh rumahnya enak sih. An, Tuh rokok pakai nanya lagi. habis. Nggak ada tuh, nggak ada. Rokok habis masih disimpan aja. Jangan keren, biar kelihatan sama orang. Kalau Iya, gua ngerokok. iya. Rokok pakai bayar BPJS aja goblok. Ini mau mau joginan bekas. Bung, cocok lu tetanus. Udah lah kembali lah. Udah amat lah. Ayam lu dikandangin. Iya. Aduh, rokok gua. Udah tinggal sebatang rokok gua. Masih sebatang. Aduh. Masih sebatang. Aduh. Udah biarin lah. Lu potongnya ntar nih buat habis makan. Aduh. Aduh. Ya, kata gua nggak apa, jangan pelit. Gua mau minta temen minta aja begitu. Aduh, gua temen gua.